بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Dear pupils of grade 3, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for all His favors, especially the favor of knowledge that Allah subhanahu wa ta'ala is bestowing on us. Nou remersie Allah, lezanfan, pou tou so bann faver, kar tou faver li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Faver Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann faver ki linn fer lor nou, linn donn nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, linn donn nou lasante, linn donn nou enn lekor. Dan nou lekor, ena bann kiksoz inportan kouma lizie avek ki nou trouve, nou ena nou nene avek ki nou santi, nou gagn parfin oubien nou gagn loder dan enn kiksoz, nou zorey avek ki nou tande, nou lalang, nou labous avek ki nou kominike, nou dialoge, kan nou bizin kiksoz, nou koze, nou dir, nou kapav exprim nou. Nou lame, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou pou ki nou trape, nou lipie pou ki nou marse. Allah inn donn nou enn leker, li trouv andan. Sa leker la, se samem organn le pli inportan dan nou lekor. Alor, kan nou reflesi, tousala se faver Allah, lezanfan. Donk, pou sa, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, "Fadhkuruni adhkurkum." Pans mwa, mo pou pans zot. "Washkuru li," remersie mwa. "Wala takfurun," pa vinn ingra, pa vinn enn kikenn ki fer mwa ankoler. Pa vinn enn kikenn ki dezobeisan. E kisannla sa kikenn ki inn fer Allah ankoler, inn fer dezobeisan avek Allah? Se Shaytan, zanfan. Alor nou bizin sers proteksion avek Allah kont Satan, Shaytan le maudit. Lezanfan, inshallah, dan nou leson dozordwi, touzour leson Islamic Studies, dan nou liv Book 1, kouma zot pe trouv li, a la paz 8. Inshallah, nou pou fer leson 2 azordwi. E nou leson 2, li lor adab, etiket, vedir bann valer islamik, bann kalite ki, antan ki enn mizilman, nou bizin ena dan nou. E sa, li pou nou. E se sa ki pou fer ladiferans ant mwa, enn mizilman, e enn selwi ki pa mizilman. Alor, nou ena bann manier ki enn non-mizilman pena sa manier la, li. Alor, azordwi, nou pou aprann lor enn mo bien inportan, enn fraz tre inportan dan lavi enn mizilman, e ki enn mizilman, li pa kapav viv san sa fraz la ziska so lamor. It is very, very important to know this. And what is this sentence? It is Bismillah. Bismillah. Sa fraz la, zanfan, li ena gran, gran linportans dan nou lavi, sa. Bismillah, pardon. Ena de mo dan sa fraz. Oubien nou kapav dir ena trwa mo. Ena enn mo, bi, vedir avek, ism, le nom, Allah, c'est le nom de sa Dieu ki nou adore, ki nou fer ibadat pou li, pardon, ki apel Allah. Alor, Bismillah vedir au nom d'Allah. Au nom d'Allah. Alor, antan ki enn mizilman, zanfan, avan ki nou al dan nou liv, nou donn zot enn ti explikasion an kreol, afin ki zot konpran linportans de sa fraz la dan zot lavi. Alor sa, se enn adab, sa. Se enn manier ki bizin ena dan enn mizilman. E se enn manier, seki nou apel enn etiket. Enn etiket, parey kouma kan ou aste enn linz, ninport ki linz nef ki ou aste, ninport ki zafer, mem sa jaket la, ou trouv enn ti etiket ki avek sa linz la, li konekte avek li, li kole avek li, li koud ladan. Nou apel sa enn etiket. Alor, dan sa etiket la, ou gagn sertenn bann detay. Kot linz la sorti, ki pei, ki so grander. Alor, pou nou, antan ki enn mizilman, alor, sa fraz ki apel Bismillah la, li enn etiket pou nou, ha. Vedir, li bizin avek nou, sa. Depi nou leve lematin ziska nou al dormi aswar, kouma zot pou aprann dan sa leson la, konbien plas nou servi sa fraz la, Bismillah. Alor, enn mizilman, tou aksion ki li fer, biensir, enn mizilman, li pa sipoze fer exsepte bon aksion. Eski enn mizilman gagn drwa fer move aksion? Non, zanfan. Eski enn mizilman gagn drwa kokin? Eski enn mizilman gagn drwa dir de gro mo? Eski enn mizilman li gagn drwa takinn so kamarad? Eski enn mizilman li gagn drwa fer ditor so prosin? Non. Vedir, enn mizilman, toultan, li finn et rekomande pou fer de bonn aksion. E sak bon aksion ki nou fer, sak bon aksion ki nou fer, avan ki nou fer li, nou pran Allah so nom. Kouma eski nou pran Allah so nom? Nou dir Bismillah. Nou dir Bismillah. Avek nom Allah. Zot pe rapel, zanfan, fek la nou ti fer? Ti ena enn fet la, nou ti selebre. Kouma apel sa fet la? Eid al-Adha. Ki nou ti fer zour Eid al-Adha? Nou ti koup bef. Be kan papa oubien sa dimoun ki ti koup bef, kan ti pe gete la, dimoun la nek ti pas kouto lor li koup bef la, ki dimoun la ti dir? Bismillah, Allahu Akbar. Nou pran nom Allah. Ki ti pou arive si nou pa pran nom Allah, nou koup sa zanimo la? Nou pa ti pou gagn drwa manz sa laviann la. Ninport kan nou egorz enn zanimo pou nou manz li, nou oblize pran nom Allah, Bismillah. Nou dir Bismillah, Allahu Akbar. Avan nou manze, nou dir Bismillah. Kan pe al dormi, nou mont lor lili, nou dir Bismillah. Kan nou leve lematin, kouma nou tir nou lipie depi lor lili pou nou desann, nou poz nou lipie drwat, nou dir Bismillah. Nou rant dan masjid, nou sers proteksion Allah. Kan nou pe sorti dan lakaz, nou pe kit lakaz pou nou al par la, ki nou dir? Bismillah. Bismillahi tawakkaltu, me ena Bismillah. Nou met linz, nou dir Bismillah. Si arive nou pe manze, nou al bliye ki nou bliye o komansman pou dir Bismillah. Alor ki nou dir? Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, Bismillah. Alor, dan tou nou bann aksion, nou dir Bismillah. Nou bwar, nou dir Bismillah. Nou pou al lir Koran. Si nou pe lir enn soura depi dan komansman, nou pou dir, A'udhu billahi minash shaytanir rajim, بسم الله الرحمن الرحيم. Kan nou koumans namaz, kan nou fini lir thana, سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك, answit ki nou dir? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alor, Bismillah, le nom d'Allah, tou aksion ki nou fer, tou bon aksion ki nou fer pou fer Allah plezir, nou koumans par Bismillah. Woudou nou fer, nou dir Bismillah. Rousal avan nou rant dan saldebin, nou dir Bismillah. Alor, dan tou nou bann aksion. Alor, se sa ki nou pe aprann dan sa leson la, zanfan. Bismillah. Alor, nou get dan nou liv, anou lir li. An rouz, anwo, vous allez voir, c'est écrit : I remember Allah all the time. I remember vedir mo panse. Mo mazinn Allah touletan. Mo mazinn Allah, remember. I remember Allah all the time. Pa zis dan masjid ki mo mazinn Allah. Pa zis dan mayet ki mo mazinn Allah. Pa zis kan mo pe fer namaz ki mo mazinn Allah oubien mo pe lir Koran. Mo mazinn Allah, mo pe dormi, mo mazinn Allah ziska mo gagn somey. Mo leve gramatin, kouma mo leve, premie kikenn mo mazinn Allah, koumsa mo dir Bismillah, lerla mo leve. Ninport kan mo pou al manze, mo dir Bismillah, mo pans Allah, apre mo manze, pou ki Allah Taala met benediksion, met barakat dan sa manze la pou mwa. Alor, all the time, every time I remember Allah. So, nou get enn kou ki'nn ekrir la. Allah sees everything that I do. Allah, li trouv tou seki mo fer. Allah sees everything that I do. And He hears everything that I say. Fer atansion, zanfan, Allah, li tann tou koze ki nou koze. Akoz sa ki nou bizin koz bon koze. Nou pa koz move koze. Zame nou pa koz manti. Parski Allah, li tann tou seki nou koze. Malgre nou pa pe trouv Allah, me Allah, ninport kot sa nou ete, Allah, li tann tou seki nou koze, tou seki nou dir. He loves everyone who remembers Him. Vwala kifer nou bizin mazinn Allah. Parski tou selwi ki mazinn Allah, Allah kontan li. Si nou oule ki Allah kontan nou, nou bizin mazinn Allah. Nou bizin pans Allah. Ok? He mentions them among His angels. Ou kone Allah ena enn kreatir ki apel bann anz. Bann anz, zot res dan lesiel, zot. Alor, sa bann anz la, kan nou lor later, nou pans Allah, Allah, li mansionn nou nom avek sa bann anz la dan lesiel. Tou sa bann anz la, Allah Taala fer zot konn nou. Allah mansionn nou nom avek zot. Kan? Se kan nou pans Allah. Se kan nou dir Bismillah a sak fwa ki nou fer enn bon aksion. One of the best ways to remember Allah is to say Bismillah. Enn parmi bann meyer fason pou ki nou res dan lapanse d'Allah, se dir Bismillah before any action we do. Ninport ki aksion ki nou fer, nou dir Bismillah. La, vous avez des exemples. Alor, il faut apprendre ça bien dan lexame, dan tes, alor ou kapav gagn kestion lor la. Par exanp, dan tes, kapav dir ou, mention, give some example when we say Bismillah. Alor la, il faut savoir, zot bizin konn lir li e zot bizin konn ekrir li. Alor, nou get enn kou ki'nn dir, get dan nou ti, zot kone gete sa. Hein, kouma apel sa? Hein? Kouma apel sa? Ena enn espes enn balon lao, apre enn kare nou mont ladan, li amenn nou dan ler. Apel sa enn montgolfier. Ok? Alor, inn ekrir "Remember Allah". Alor, get bien, bann lokazion kan nou rapel Allah, before eating, avan manze, before sleeping, avan dormi, before undressing, avan nou tir nou linz, before drinking, avan bwar, before reading the Quran, avan lir Quran. Nou dir zot, before performing wudu. Ok? Nou dir Bismillah. Kan nou pe sorti dan lakaz, when going out of the house, we say Bismillah. When entering the house, we say Bismillah. And then we say Assalamu alaikum to all the family at home. Okay? When putting our dress, when putting our shoes, our socks, we say Bismillah. Alor, everything we do, we say Bismillah. Okay, children? So learn this lesson, listen to it carefully, two times, three times, four times, as much as you can, so that the lesson gets into your mind. And then you will do penmanship, you will write the sentence Bismillahir Rahmanir Rahim in the blank line below, okay, as a homework, inshallah. And then we will be doing in the next video lesson 3 on Azkar. Toujours, on va rester sur Bismillah. Allez, à tout à l'heure.